Free falling, nii. Täiesti ja nüüd tuleb kukkumine kõrgel. No, jookse. Hõi! Ii, kui tore! Vildi mõnus! Et saadki või? Sai ikka. 1645 fall damage'it. Oh! Vot see on tase. Vot. Tehke järgi. Näete? Sealt tuli. Mitte selle teise pealt, vaid selle pea pealt, selle kesk. Või tulin selle pealt? Või selle pealt? Kumma? Iga pea peal on siukes... Tead, mis ma arvan? Ma arvan, et iga selle pea peal tuleb teleporter ja saad teleporter äkki tulevikus. Oli ju äge. Vaatame home. Kas ma saan home'i? Kus on mu home'i see? Näe, go to home. Ja vajutsin, jah. Annaks jumal nüüd õige koha ole. Mis see su home on? No äkki on see linn, kus ma olin enne. Olegi. Ongi, jumal tänatud, yes! Ma ei peagi reisima enam. Vaata nüüd, Agul, kuidas ma ellu tulen. Üli äge, näe, vaata nüüd. Oli äge.